Bikin kangen aja sih, Pak. Kangen. Bikin kaget. Mana sih? Mau pulang gua. Lu mana? Buat nongkrong. Hah? Buat nongkrong. Udah, Bar. Di, tadi kita mau pulang. Takut ya? Mana ada? Emang tadi bisa di mana, Pak? Pak. Pak. Set. Hilang tuh kaki. Dicomot demit apa ya? Kenapa banget lagi di suara. Sini gua nih colong demit nih. Mana tuh kaki ya? Aduh, anjing. Anjing, anjing. Capek banget gua lari. Buset dah, gila. Sakit banget, aduh. Kenapa, Pak? Semprot kamu? Encok? Aduh. Kagak. Tadi ada yang nendang, sakit banget. Pak, saya lanjut pulang dulu ya, Pak. Mana sih? Buru-buru banget tumben, ada apa sih? Kagak, Pak, saya ngeribat diomelin sama orang. Kenapa emang? Tadi saya habis nendang orang di jalan. Lu pasti nendang. Alhamdulillah nih pulang nguli. Lumayan dah dapet gocap-gocapnya. Untung aja. Pak, ketemu nih. Undangan. Siapa? Cang Ipe, besok acaranya. Ya Allah. Dapet gocap-gocap ya. Besok kayak kondangan ya. Ya elah, ada aja. Alhamdulillah banget ya, kemarin mah hilang gocap, sekarang mah gue dapet cepet. Ya ampun, emang rezeki kagak kemana, keganti 2 kali lipat dulunya. Ada. Assalamualaikum. Halo. Ah, titip nih Pak. Apaan? Berkat? Bukan. Apaan? Hah? Nastar? Bukan lah Pak, ini ada undangan dari Polinda sama Bang Rustam. Ya Allah. Kenapa Pak? Baru gue dapet duit, udah habis lagi baik gara-gara kondangan. Ya kan berkah ini Pak, dapat tamu. Kenapa nggak bilang kayak gua kagak ada gitu apa gimana gitu? Ya kan bohong kagak boleh Pak. Iya. Dosa kita. Ya juga sih Nah nih, gini aja ya Pak ya. Saya pamit ya. Oh iya, Ya, makasih ya. Waalaikumsalam. Ya, apes amat ini gua. Duh, si batal gua. Ah, Ada apa gerangan sih, Pak? Ini pusing banget, Roman. pusing gua nggak punya duit. Punya duit? Iya. Ya elah. Saya ada sesuatu ya buat Bapak. Apaan? Makanan. Kan? Makanan mulu pikirannya. Bapaan? Undangan, biar tambah pusing. Ya Allah. Lu bilang kek gua kagak ada keluar kota apa gimana gitu kek. Lu bilang gua ada kan. Lah, Ya elah, Pak. Kagak ke undangan kagak makan. Kagak kondangan kagak makan? Iya. Iya, gua banyak kondangan juga besok ya gua yang kagak makan. Udah dah, gua ambil dah. Ya udah. Pergi dulu ah. Mau nyari angin. Nyari angin kentut lu. Pak, lagi ngapain Pak? Aman. Yang pertama aman. Aman Pak itu mah Pak. Aman ya? Aman. Oh, iya Pak, saya mau balikin sesuatu nih. Balikin apa? Kemarin Bapak undangan ke tempat saya. Isi amplopnya kosong Pak. Ini Pak coba lihat nih. Buset. Gimana sih Pak? Kok bisa ketawa sih ya? Ampun lah. Aduh, jadi Mana sih ah? Ambil nah. Balikin lah makanannya. Ya. Balikin, muntahin Pak. Muntahin. Ah? Santuy people in the area. Let's party with me.